الأسبوع اللي فات أخذنا الألتراساوند الفيرست بارت. هسه we are talking with the next lecture اللي هي second part of ultrasound. إن شاء الله هو من الأدمن هنا مصطفى مو ماما، أنت الممثل موجود؟ نعم دكتور. هسه هاي المحاضرة الألتراساوند اللي هي البارت الثاني، من نخلصها إن شاء الله أنطيكم محاضرة اللي هي البرينيتال دايجنوسيس. ناخذ شوية يعني استراحة. بعدين صار تأخير بالوقت، هو المفروض ب 11، لأن أنا بصراحة رحت للكلية عبالي المحاضرات من الكلية، بعدين رجعت قال لي دكتور مبارك إنه من البيت. فإن شاء الله ما نطول ونحكيهم بسرعة، وأي سؤال عندكم إحنا موجودين، سألونا بأي وقت إذا أنتم هسه شوية مربكين على مود الامتحان، امتحانات الكورس. أوكي؟ تمام دكتور. بس for assessment of fetal well-being the first amniotic fluid volume، يعني هو جزء من assessment of fetal well-being. احنا نشيك amniotic fluid volume. طبعا احنا assessment of amniotic fluid volume قلنا by ultrasound. احنا عندنا two measurement either maximum vertical pull or amniotic fluid index. الماكسيمم vertical pull هسه راح يعني نشوفها ان شاء الله بالصور، موجوده اكو صور. احنا شنو after survey of the uterus نشوف the largest pocket or the deepest pole اللي هو free from the umbilical cord and limbs. If the measurement less than 2 cm هذه شنو معناها oligohydramnion، more than 8 cm هذه polyhydramnion. يبقى اللي احنا دائما نعتمد عليه بصراحه هو الامنيوتيك فلويد اندكس. اليوترس divided into 4 quadrants، كل quadrant احنا الميجرمنت اللي هو deepest pole، وبعدين صميتد كل gestational age اللي هو الامنيوتيك فلويد اندكس، لكنه بالثيرد ترايمستر هو between 10 to 25. فإذا احنا الميجرمنت below 10 cm هذا معناه reduce volume. if less than 5 cm معناه indicate oligohydramnion. above 25 هذا معناه polyhydramnion. احنا وين نشوفه الديكريز amniotic fluid يعني الاوليغوهيدرامينيا؟ ليش احنا ندور عليها؟ هي with fetal growth intrauterine growth restriction. ايش راح يصير؟ البلد وين يروح؟ يروح للبرين والهارت ويقلل لنا perfusion للكدنيز، so decrease لليورين output. واحدة احنا ما نعتمد، لازم عندنا فد ريسك فاكتور. هذه الصورة اللي حكينا عليها maximum deepest pole or deepest pocket largest pocket، هواي إله أسماء. هذه بالصورة، هذه أنتم شايفينها من المحاضرة السابقة، هذه fetal growth restriction، بينما هنا overweight diabetic patient. إذا تذكرون أخذناها إحنا بداية السنة بالنسبة للبلاسنتا، وأنا مطيتكم إياها صف ثاني. ليش يصير عندنا decrease بالبلاسنتال perfusion؟ تذكرون قلنا السبايرال ارتريز راح شو تصير؟ نارو، تصير العفو وايد بور لو ريزيستنس، راح تيجي سايتوتروفوبلاست ويصير لها انفيجن انتو ذا سبايرال فازل، واللي نسميه هذا epithelial to endothelial transition، حتى تنطينا هذه اللي هو thin wall. بينما if there is abnormality هنا هذا abnormal thick wall، وذول susceptible for fetal growth restriction و preeclampsia. نيجي الميجرمنت الثانية والimportant اللي هي CTG. شنو معنى CTG or cardiotocography؟ هو continuous tracing of the fetal heart rate then used to assess fetal well-being. يعني هي ماشين احنا هو fetal cardiac behavior regulated by which by autonomic nervous system, vasomotor, chemoreceptor, baroreceptor machines. طبعا any stress يتعرض للفيتس in the condition of fetal hypoxia، كل هذه الميكانيزمز will be affected. so احنا راح نحصل هذا reflection، يعني احنا اذا عندنا fetal hypoxia راح يصير عندنا abnormalities in all those physiological changes اللي هي autonomic, vasomotor, chemoreceptor, baroreceptor، احنا راح نحصلها من السي تي جي. شنو اللي نشيكه بالسي تي جي؟ عندنا baseline
rate, baseline variability, accelerations and decelerations. طبعا هذا الانتربريتيشن وياه المفروض اكو ريسك فاكتور، مثلا patients susceptible for fetal growth restriction. عندها قبل هي تقول انا عندي اطفالي يطلعون هم نموهم قليل اللي هم abnormal growth. عندها بعد قبل بالprevious pregnancy هي مثل pre-eclampsia. احنا عندنا susceptible يعني اكو ريسك فاكتور احنا ندور عليه ويا CTG حتى نقدر نسوي interpretation. طبعا البيشنت هي either left lateral or semi recumbent position. هاي دائما نسألكم to avoid the pressure on the maternal vena cava. عندنا 2 line 2 line. أول مرة الاكسترنال ultrasound transducer حتى هذا الشيء تشيك لنا monitoring للفيتال heart rate. وبعد عندنا توكو دايناميتر هذا for recording uterine contractions. So عندنا 2 line، واحد للفيتال heart rate والثاني tracing of uterine contraction. About 30 minutes احنا checking مالتنا تقريبا 30 minutes. نيجي للبيز لاين fetal heart rate هو normally between 110 to 150 beat per minute. طبعا إذا أقل هذا bradycardia، إذا أكثر هذا tachycardia. إحنا الميجرمنت about 5 to 10 minutes. Fetal tachycardia associated with which maternal or fetal infection. فمرات إذا البيشنت هي feverish for any cause، البيشنت إذا فيفر نشوفها هي أصلاً maternal tachycardia at the same time حتى بالسونيك ايد، يعني مو شرط بالسي تي جي نشوف عندنا fetal tachycardia، فاكسكلود إذا البيشنت هي أصلاً فيفر. بعد acute fetal hypoxia اللي هو هذا إحنا ندور عليه، fetal anemia and drugs. مثلا البيشنت إذا تاخذ adrenoceptor agonist مثل الريتودرين، هذه توكوليتيك drugs، ريتودرين، سالبيوتامول، هذه كلها تسوينا fetal tachycardia. بعد نيجي للبيز لاين variability. احنا مثل ما قلنا انه هذه التشينجز هي under effect of autonomic nervous system. فاذا عندنا any abnormality بالبيز لاين variability معناها عندنا شنو؟ اكو فد abnormality بالفيتال autonomic nervous system، ويعني عندنا اكو فد fetal hypoxia. النورمالي احنا دائما النورمالي هو considered normal إذا above 10 beat per minute، لكنه إذا abnormal هو less than 10 beat per minute. هسه أكو صور أراويكم إياها تصير أوضح. طبعا هو بالفيتال sleep state هذا راح يأثر لنا على variability or activity. when hypoxia, fetal infection or drugs مثل الهيبنوتيك دراجز. فإحنا نحط ببالنا بالفيتال سليب إنه هذه ممكن تشينج بالبيز لاين فاريابيليتي، لكنه شنو مثلا إحنا عندنا إذا نعطي تايم للفيتال سليب المفروض before and after هي ترجع to the normal. هذه اللي حكينا عنها. هسه نجي fetal heart rate accelerations اللي هي الهارت ريت increase 15 beat per minute lasting for 15 seconds. هذه through 20 to 30 minutes المفروض احنا نشوف 2 or more accelerations. طبعا ال presence of accelerations نسمي هذا السي تي جي انه هو reactive trace، وهذا معناها healthy fetus non hypoxic fetus. fetal heart rate decelerations اللي هو هذا أكثر sign عندنا إنه there is fetal hypoxia و fetal distress. إيش راح يقل 15 beat per minute for more than 15 seconds. وين نشوف الديسلريشن؟ هو بالفيتال هايبوكسيا والامبلايكال كورد كومبريشن. طبعا انتم بالليبر اكيد فيتال ويل بينج ديورنج ليبر طلعتكم اياها يمكن دكتوره ناديه. احنا الديسلريشن اكو يصير عندنا ديسلريشن with uterine contraction، لكنه with disappearance of uterine contraction المفروض يرجع الريت نورمال to the normal يعني level. بينما late deceleration واللي persistent deceleration هاي معناها عندنا fetal hypoxia. طبعا if there is fetal hypoxia راح يطلع لنا أكثر من sign. يعني شنو عندنا deceleration، عندنا ممكن bradycardia، عندنا بعد شنو change بالvariability. So إذا نقول normal CTG معناها شنو عندنا البيز لاين هي 110 to 150. البيز لاين هذا بيز لاين heart rate، بيز لاين variability more than 10 beat per minute، وعندنا 1 or more accelerations between 20 to 30 minutes. Suspicious شنو معناه؟
شنو معنى suspicious؟ إذا أحد يعني متابع ويانا. suspicious or abnormal CTG. شنو نلقى يعني شنو الابنورماليتيز اللي راح نشوفها بالسي تي جي؟ يا اما الفيتال هارت او اليوتراين كونتراكشن. لا احنا قلنا شنو البريزنس اوف decelerations, absence of accelerations and reduce baseline variability. احنا how we assess يعني احنا هسه طلع عندنا abnormal CTG. احنا we have to interpret يعني هي شنو الفائدة؟ احنا هذه فائدتها ان احنا we have to deliver the baby العفو or the fetus. احنا we have to terminate the pregnancy. مثلا patient تجينا 35 weeks or 36 weeks واحنا عندنا abnormal CTG وعندها هي risk factor. احنا we have to terminate يعني the presence of risk factor هي BE هي عندها history of IUGR. احنا عندنا suspicion of IUGR we have to terminate. إذا ما عندنا risk factor ممكن repeat the investigation. اكو computerized cardiotocography يعني هو راح ينطينا decision والinterpretation. الانتربريتيشن العفو الديسيجن إنه هذه طبعا انتم ترجعون عليها راح تشوفوها. هذا اللي نقول عليه abnormal variability. عندنا توتريس هذا السي تي جي. هذا مهم يجيكم بالسلايدات ان شاء الله صف سادس لازم يجي سلايد على السي تي جي اليوتراين كونتراكشن وهذا الهارت ريت. بعد عندنا another assessment اللي هو biophysical profile. هاي شوفوا كلها هذه very important. احنا شو وقت نقول شوفوا تقروها بالالتراساوند exclude non-stress. هذا السي تي جي هسه اللي احنا we do it if there is no labor يعني البيشنت not in labor نسميه non-stress test. لكنه احنا if assess يعني سي تي جي during labor نسميه stress test. النورمال هو نسميه reactive non-stress test وذا هو during labor stress test. السكند اللي هو Biophysical Profile. قلنا Amniotic Fluid Index وعندنا CTG والBiophysical Profile. انتوا اللي يداوموا خاصة نسائية ويشوفوا دائما يقروا 8/8 exclude non-stress test يعني ما داخل بالكرايتيريا. هذا هو شنو أكثر من بارامتر at the same time اللي هم شو نقيس؟ قلنا إذا هو reactive non-stress test إذا احنا we do it. بعد the presence of one fetal breathing movement through 30 minutes وهي lasting for 30 seconds. هذا أول واحد. the presence of at least 3 discrete gross fetal movement. presence of fetal tone بالأقل هي واحدة. من نقول الفيتال tone معناها أما limb extension or flexion. وبعد adequate amniotic fluid index. قلنا إذا هو less than 1 cm هذا abnormal more than 1 cm. شوفوا هنا هسه على هذه البيكتشر وبعدين نرجع. هذه السكور النورمال هو 2 الابنورمال 0. ينفصل. نرجع للجدول. هذه حكينا اللي هي البارامترز وهذا شوف الجدول ان النورمال السكور 2 والابنورمال 0. اوكي هم ايش قد 5 اذا المفروض النورمال هي 10. فال10 وال8 هذا نورمال. ال0 وال2 وال4 هذا ابنورمال. 6 هو ايكوفوكال زين يحتاج انه either repeat or another test مثلا CTG او غيرها. يبقى احنا we have two problems with biophysical profile. أول مرة هو time consuming يعني 30 minutes هواية. ثاني شيء إلى أن نوصل للباد result ممكن هو الفيتس severely hypoxic. الدوبلر investigation طبعا احنا الدوبلر هسه يعني this time حللنا هواية مشاكل. أولاً قلل لنا البرينيتال morbidity ومورتاليتي والسكندري هو شنو قلل الانترفيرنس. يعني احنا قبل الدوب وهذه مثل ما قلنا هسه السونار موجود واكو له 3 dimension 4 dimension والدوبلر حتى اكو هسه
سب سبيشاليتي للفيتلز، يعني الهارت والكونجنتال انومالي، هذا كلها هسه ابديتد. ايام زمان ممكن اوليجو هيدرامنيا، ديكريز فيتال موفمنت، تدخل البيشنت اندكشن وممكن سيزيريان سكشن، لكنه الدوبلر لا، حل هوايه مشاكل. قلنا قلل لنا البرينيتال موربيديتي ومورتاليتي، وبعد شنو قلل لنا الانترفيرنس اللي هو سيفيرلي هايبوكسيك، هذا يعني اندرجو ترمينيشن، واللي هم نورمال ممكن فولو اب. احنا الدوبلر ايضا امبلايكال اور فيتال فيزلز، الامبلايكال هذا اندايركت طبعا، والفيتال فيزلز اللي هي دايركت اني ابنورماليتي. احنا هو شنو تشيكينج فور بلاسنتال برفيوجن، من يقل البلاسنتال برفيوجن راح يزيد الريزيستنس والبيشنت يعني العفو والفيتس will be hypoxic. شيء يفيدنا بعد الالتراساوند للانترفيرنس، نحكيها ان شاء الله عندنا بالمحاضره الجايه. الانترفيرنس اللي هو فيتوسكوب، الانفيزيف اللي هي amniocentesis, chorionic villus sampling, chordosynthesis, insertion of fetal bladder shunt or chest drain، هذه كلها intrauterine under ultrasound guide. اكو بعد هذه اليوتراين artery wave form with diastolic notch، هذه بالearly pregnancy ممكن، if we notice this abnormality طبعا دوبلر هذا لليوتراين artery بالearly pregnancy especially بال 20 weeks، ممكن هذا تعطينا prediction انه البيشنت either will be pre-eclampsia or الفيتس undergo growth restriction. المagnetic resonance image الMRI اللي هو قلنا safe in pregnancy، وهذه ينطينا بعد شنو better characteristical details for the baby، فينطينا information إنه هذا البيبي after delivery، mode of delivery or any يعني management surgery for also important during pregnancy اللي عندنا suspicion أكو congenital anomaly. Thank you. هسه هذه first lecture يعني finished. نبدي بالnext lecture Prenatal Diagnosis. طبعا هذا important بصراحة المحاضرة يمكن انتم هسه مو كلش للامتحان قريب وشي، بس هي محاضرة حلوة ومهمة وراح تشوفوها هواية، ما تشوفها كلينيكلي يعني انتم داومة نسائية شفتوا، لكنه هواية يعني our society، وانا حكيت لكم عندنا احنا congenital anomaly hereditary disease وهواي يسألونا. هاي الانفستيجيشن يعني للأمانة احنا هسه ما موجودة عندنا بالعراق، بس outside موجودة، جيبوا لكم الريبورت ويسألون شنو معناها، دكتورة من المشيمة، دكتورة ايش راح نسوي، يعني يسألوكم هيجي أسئلة. فإن شاء الله ما نطول عليكم لأنه أنتم مشغولين بالامتحان. Prenatal diagnosis هو مبين كل شيء. prenatal معناها شنو during pregnancy، احنا identification of the disease or congenital anomaly prior to birth. هو مو كل patient يعني كل patient هي واحنا ان شاء الله بنعطيكم محاضرات الانفرتيليتي صف خامس. هسه الاي في اف in vitro fertilization وياها بي جي دي يعني pre genetic diagnosis. من يوصل 8 سيل ستيج راح ياخذون واحدة من هذه السيل اللي هي البلاستومير، وراح يعني interpretation for diagnosis of congenital anomaly، بحيث اكو couples go or undergo IVF program for this reason for genetic disease، يعني هم اللي abnormal embryo يعني هذا معناها failure، وهواية اكو patient احنا نوديهم outside for IVF in vitro fertilization خاصة الأعمار اللي over 40، وبعدين هم counseling للبروجرام لأن يلقون congenital anomaly. يعني هذا مو الكل patient احنا نسوي لهم هذه السكرينينج or diagnostic test. اللي عندهم family history genetic disease، اللي عندهم past obstetrical history مثل RH isoimmunization، serum screening test trisomy 21 or ultrasound screening بال 20 weeks. شو معنى screening test؟ هو التست done to identify the disease، يعني هذا السكرين not diagnostic test. البيشنت اللي عندهم individual risk assessment، ايش راح ينطينا؟ اللي عندهم risk factor
الادفانتج انه راح يقلل لنا decrease the number of procedures، وطبعا راح يقلل لنا complication، لكنه disadvantage هو not diagnostic. ممكن احنا نعتمد على السكرينينج، يعني only ممكن ultrasound واحنا نحتاج amniocentesis or chorionic villus sampling. الدايجنوستيك لا، هو هذا will definitely identify the disease، يعني study chromosomal study اللي هو FISH or PCR whatever، يعني هذا prenatal diagnostic test. الادفانتج هو definitive answer or definitive diagnosis، while disadvantage وياه هسه ما راح نحكي انه associated with complication. احنا البرينيتال diagnostic test عندنا two، هما either non-invasive or invasive. هسه نيجي للنون invasive test. النون invasive انتوا شو تقولون؟ ممكن منو؟ اللي هو الالتراساوند، مو صحيح؟ الالتراساوند شنو ينطينا؟ الالتراساوند structural abnormalities، ممكن اللي هي اللمز، حتى الهارت مثل ما حكينا، الانفالوسيل and many congenital anomaly، وهو screening and diagnostic. احنا عندنا between 10 to 14 weeks إذا لقينا abnormal knuckle translucency، يعني thick knuckle translucency، هذا معناها neural tube defect. At 18 to 20 weeks 75% of fetal abnormalities can be diagnosed. ممكن أقل، مرات الأنكفالي أقل من هذا gestational age إحنا we can diagnose by ultrasound. هذا هو الفيرست ترايمستر، هذا knuckle translucency. نشوف هذه هسه نأشر لكم عليها، هذا الباك of the neck، هنا thickened knuckle translucency معناها abnormality especially بالداون syndrome، هذا بالفيرست ترايمستر. cleft lip and palate، شوفوا هذه by ultrasound ventriculomegaly or hydrocephaly، وهنا multicystic dysplastic kidney، هذه وبعد اكو صور اوضح. بعد عندنا من النون انفيزيف هو maternal blood test. عندنا maternal serum alpha fetoprotein، هذا produced by the fetus enter to the maternal circulation by first trimester from the yolk sac and the second and third trimester from the liver. هو normally increase between 12 to 32 weeks، لكنه راح يصير abnormal rise in the neural tube defects. شو وقت بالعكس بالداون syndrome راح يصير عندنا decrement، يعني abnormally low in about 60% of the patient. Maternal serum alpha fetoprotein raised in the level in the neural tube defect مثل meningocele واحدة من عندهم. احنا screening for neural tube defect at 15 to 20 weeks. If positive احنا بعد عندنا details ultrasound. اكو بعد another conditions هو ممكن راح يصير عندنا elevation للالفا فيتوبروتين، منهم multiple pregnancy، teratoma، congenital nephrosis، anterior abdominal wall defects. another test اللي هو human chorionic gonadotrophin. احنا تعرفون الhuman chorionic gonadotrophin هو important، احنا diagnosis of pregnancy من عنده هو elevation. شو وقت هذا بالداون syndrome، يعني احنا بالداون syndrome هسه صارت عندنا 3 criteria. الhuman chorionic gonadotrophin high level، low level of alpha fetoprotein، وعندنا اللي هو thickened knuckle translucency. بعد elevated level وين نلقاها؟ بالmolar pregnancy، partial mole also associated with triploid، يعني احنا من نشوف partial mole معناها يجي ببالنا انه بعد عندنا congenital anomaly. any patient هسه حتى مرضانا احنا نحكي وياهم دكتورة أنا عندي هالقد babies with anomaly، أنا هسه من أسوي pregnancy normal pregnancy راح يجيني لو هم congenital anomaly. شوفوا احنا هو شيء يفيدنا اول مره explanation، نقول لهذا البيشنت انت والهازبند ممكن اكو كروموسومال ستادي، طبعا هذه اوتسايد هذه وحده، وبعد نقولها اكو diagnostic test حتى لو اور بيشنت عندكم اقارب ريليتيف مرضى يسالوكم اكو موجوده هي اوتسايد هسه اللي نحكيها Amniocentesis chorionic villus sampling. عندي الريبورت عشان انا ببالي يعني هنا هم بالباوربوينت تشوفوها.
اكو هواية سناتر حتى بألمانيا أكثر شيء، حتى إيران يشتغلوها، لكن نقطة مهمة إحنا نحكيها للمريض إنه if there is anomaly you have to terminate pregnancy. اكو هواية مرضى مثلا اهلها hereditary disease ثلاسيميا وغيرها، اكو patient مثلا قبل فترة نورمال سوت التست نورمال اوكي، لكن اكو patient سوت التست هو abnormal عندهم ثلاسيميا، لكن قالت انا دكتورة ما انهي الحمل، هذا حرام. اذا حتى هم outside مو مثلنا من ناحية الحلال وحرام، لكنه اكو مرضى refuse termination of a pregnancy. فاحنا اول مرة الريسك we have to explain the risk الcomplication، بعدين أهم شيء هو if termination of a pregnancy is unacceptable إحنا بعد diagnostic test will be fruitless. يعني why إحنا interference هو بعدين patient refuse termination of a pregnancy. هسه نبدي بالinvasive test اللي هي Amniocentesis، من اسمها Amniocentesis، وانتم طبعا اكو Amniocentesis هذا diagnostic، اكو therapeutic بالpolyhydramnion حتى نقلل الريسك of rupture membrane والديسكomfort للبيشنت، ممكن عندنا therapeutic هو Amniocentesis. الامنيوتيك فلويد شنو بي amniocyte وفايبروبلاست، هذه shade from the fetal membrane skin and fetal genitourinary tract. طبعا هذه احنا بالامنيوسنتيسيس ناخذ sample about 15 to 20 ml، وبعدين هذا study for congenital anomaly. بعد fluid can be used for estimation of bilirubin in cases of hemolytic disease اللي حكينا alpha fetoprotein and acetylcholinesterase. السيلز بعدين karyotyping for chromosomal abnormalities. الكلتشر بالامنيوسنتيسيس about 7 to 10 days، لكنه طبعا عندنا اكو نيو تكنيك اللي هي PCR والفيش تنطينا result within 48 hours. The preferred time of amniocentesis about 15 to 16 weeks. ليش؟ حتى اكو amount of fluid، عندنا fluid. البروسيجر أول مرة البيشنت هي المفروض يعني الديوريشن حتى نعرف إنه before our procedure ultrasound amount of adequate amount of Thi-Qar about 150 to 100 ml, sterilize the abdomen, 22 gauge spinal needing is used. طبعا هذا كله under ultrasound vision، احنا كله under ultrasound. حتى بالثيرابيوتيك مرات احنا نسوي ثيرابيوتيك نيدل زين، واحنا نسحب من الامنيوتيك الفلويد حتى نريح البيشنت، كله under ultrasound. ناخذ 15 to 20 cc amniotic fluid، ننطي للبيشنت NTD اذا البيشنت هي RH negative. الريسك ايش قد الريسك عندنا after هو miscarriage about 1%. هذه هي البيكتشر للامنيوسنتيسيس، شوفوا under ultrasound هذه النيدل توصل للامنيوتيك ساك والامنيوتيك فلويد، هنا aspiration about 15 to 20 cc for study. limitation يعني difficulties of a procedure. منو عندنا إذا البلاسنتا anteriorly multiple pregnancy maternal obesity or oligohydramnion. الريسك هسه اللي حكينا pregnancy loss abortion 1%, bleeding, infection, rupture membrane، ممكن preterm labor, leaking of amniotic fluid. زين if طبعا إذا هو أوليغوهيدرامنيا وإحنا هم بعد take من الأمنيوتيك فلويد ممكن increase the risk of RDS in the newborn. The second هو chorionic villus sampling. chorionic villus sampling تقريبا 10 week. شنو ناخذ؟ collection fragments من البلاسنتا اللي هي chorionic villi، وبعدين هي examined for congenital anomalies. السيتوتروفوبلاست انتم تعرفون البلاسنتا هي سيتوتروفوبلاست اللي هي ديفايد وسينسيشوتروفوبلاست. السيتوتروفوبلاست هي اللي رابط لي ديفايدنج، فاحنا ناخذ سيل من السيتوتروفوبلاست وبعدين فور كاريوتايب about 24 to 48 hours. chorionic villi هي base source of DNA. It can be performed at 10 weeks of gestation. شو وقت احنا نسوي الانديكيشن؟ DNA analysis for sickle cell thalassemia، يعني هاي hereditary hemolytic disease, chromosomal abnormality and inborn error of metabolism. هاي ليش؟
هسه البروسيجر احنا عندنا either trans-abdominal or trans-vaginal trans-cervical. هسه البيكتشر اراوي لكم اياها ونشرح على البيكتشر. عندنا either هذا trans-cervical or trans-abdominal. الترانس-cervical هذا اللي نشوفه شو وقت إذا كانت البلاسنتا posteriorly زين or in the multiple pregnancy or thick abdominal wall. هو البتر الترانس abdominal. شوفوا الترانس abdominal هي easier طبعا the same إنه البيشنت هي sterilize للأبدومن زين. explanation to the patient نفس الشيء نعطي للبيشنت sedation. after that طبعا هذه السيلز undergo اللي حكيناهن PCR or FISH وراح تجينا result through 48 hours. الكومبليكيشن طبعا الكومبليكيشن بالكوريونيك فيلا سامبلينج مسكرج هو أكثر تقريبا 2%، بالامنيوسنتيسيس هو 1% while بالكوريونيك فيلا سامبلينج هو 2%. هسه نيجي للثيرد invasive procedure هي كوردوسنتيسيس. Fetal blood lymphocytes are rapidly cultured will result also within 48 to 72 hours. شو وقت الانديكيشن؟ احنا قلنا بالايرلي طبعا هو بالكوريونيك فيلا سامبلينج superior to the amniocentesis. ليش؟ early in pregnancy. هاي بالنسبه للكوريونيك اذا نرجع على البيكتشر early in pregnancy. فاذا هي البيشنت 10 weeks او احنا الديسيجن هو termination of pregnancy راح يصير شنو؟ more easier the answer كورتاج. هاي وحده. ثاني شيء psychological. كل ما البريجننسي يعني develop وgrowth للفيتس intra-abdominal psychological patient emotionally يعني connect to the fetus خاصة إذا تبدي الموفمنت يبدي الكويكنينج. هاي وحدة. لكنه منه الأكثر ريسك الكوريونيك فيلا سامبلينج هو more risk من الامنيوسنتيسيس. كوردوسنتيسيس شو وقت نحتاجها؟ هي طبعا ممكن نوصل بال 20 weeks to 28 weeks. يعني شنو البيبي كبير يعني هذا اكو عندنا بعد قلنا psychological و difficulties. لكن شو وقت الانديكيشن اوف كوردوسنتيسيس مع العلم انه هو اكثر ريسك اوف miscarriage واكثر complication اذا عندنا failure بالامنيوسنتيسيس or mosaicism in the chorionic or amniotic fluid. شنو معنى mosaicism؟ يعني مثلا بالكوريونيك فيلا سامبلينج اخذنا سامبل يطلع عندنا لاين تو لاين نورمال سيل ولاين abnormal سيل يصير الديسيجن صعب فنحتاج كوردوسنتيسيس or fetal assessment اذا البيشنت هي with RH incompatibility or viral infection هو associated with high risk of fetal loss. The procedure is site either placental insertion of umbilical cord or abdominal insertion of the cord or intrahepatic vein or fetal heart. يعني شوف ايش قد اكو risk. The suitable time هو من 20 to 28 weeks. والريسك هاي اللي حكينا هو bleeding from site of puncture, cord hematoma, fetal bradycardia or fetal deformity ممكن injury يعني. زين هذا شوف الجدول هو very important. طبعا هذا إذا تفهموه هو كلش كافي. not gestational age وهنا المسكارج. كوريونيك فيلا سامبليك بالفيرست ترايمستر قلنا 10 or 11 weeks وهنا 2% عندنا risk of miscarriage. Amniocentesis بال 15 weeks هو 1% risk. Chordosynthesis around 20 weeks قلنا ممكن 28 والريسك أكثر من 2 to 5%. بعد عندنا امبريوسكوبي أو فيتوسكوبي. طبعا هذا شنو direct visualization لكنه هو يبقى limited ويبقى هو associated with high risk ممكن injury to the patient. كل هذه البروسيجرز اللي حكينا عنها وين قلنا الكومبليكيشن تصير بالمالتيبل pregnancy بالأوليغوهايدرامينيا. هذه بعدين احنا talk with the patient هوي يعني شنو راح البيشنت after procedure شو نسوي؟ قلنا إذا RH negative راح تحتاج NTD هذه أول وحدة. بعد هو هوي connect ويا البيشنت بيبر مثلا اللي outside عندهم أو أرقامهم تندزلهم الريبورت after how long شنو الطريقة اللي حكيناها. عندنا 3 options للريزلت. either إنه هي normal result so the pregnancy continue. هذه أول وحدة. زين
هذه أول وحدة. or abnormal، احنا راح تطلع لنا abnormal result. ممكن هو continuation for pregnancy، لكنه صار عندنا idea انه هذا abnormal baby. where the site of delivery، طبعا لازم tertiary center، اكو team، اكو عندنا pediatrician، اكو to continue. or termination of pregnancy، or صح هو termination of pregnancy، لكنه احنا عرفنا اكو هذه there is congenital anomaly. من هالنوع of congenital anomaly شنو راح يصير عندنا risk، شنو for recurrence. اوكي، هذا هو الداون سيندروم. احنا طبعا اكو ريسك للداون سيندروم اذا family والage of the patient more than 40 years. How we diagnose؟ هما طبعا lovely الداونز حكيناهن، قلنا احنا عندنا not only one test وانما مجموعه اللي هم النكل translucency thickened knuckle translucency، هذه اول وحده. بعد الفا فيتو بروتين راح يكون low level و high level of human chorionic gonadotrophy. Thank you. وانتو any question شنو عندكم من سؤال ممكن تسألون at any time. تسمعوني؟